Kidamtang aruni phai kresir kep aningwe Dhansiri outpost angkang Daujing phangalong inut sangti beha klembang Sanjay Ronghang aphan honte meme DNLA auction fra songatum risim kangtang pen aptekangsi apran armutekang dedlo Karbi Anglong pen Nagaland hoilong kidamtang aruni phai kresir kep aningwe Dhansiri outpost ke parlo Daujing phangalong sangtia beha klembang Sanjay Ronghang aphan apran karmut deralong kacherap duna bangphu aphan kidamtang aruni phai koyarni nep ingnang pon Raikom sai khetum pen kapachini ponatengki Sanjay Ronghang aphan apran armut derapi adai ke do tumaphan hithi royang bong nep inang vekchi pukaningche ponatengsi additional SP Prakash Sanowal additional SP Nahit Karisma ke Japon bangsukiri ka kuruga site ke dengalong Khatkhati police station OC Moblik Brahma Dhansiri outpost in charge Ranjir Hajorika Borpathar police station SI Nilutpol Penpen battalion commander Tumpen Chilangsi Dhansiri Habar Habjan along bangso apran karmut along kacherap duna bangphu aphan neping nang ponlo Kachingnang chek abangphu Dhansiri shift nagara rong maker bire 1000 asopo debojit 1000 arta ningkan thom kebra hini pusi bangthek pon Halapurai komsai khetum pen kapachini ponthu tengke Kachingnang chek nabojit 1000 abangke DNLA commander Prem 1000 kacheparjan ringsala pen puthot kacheparjan thu Tamil korte lupusi thangpo Angton alam the kachini je phanpura debojit 1000 aphan nonamat raikom sai kheri dengsi bipon koklo pusi raikom sai khipen than pachini ponthu News report Karbi Anglong live